जों tabuk Sunaram bisi go phaijak jalai kamio kai chini takuk orunni nok mia horo watui nobar phaimbai obo pura tin uthogui thangka norunuk khana kai borno tabuk sung bahai ke chubadan bagai ini ojaga toshildar SDM songo जों already photo horbai ke hoyto daktino bini account ro rang habriwi onogro dakti senamnani bagai जों saito koitani jora rogo noguri khabo mia horoborok thulai tomas jorawo tinta rogo tapsu jora ke bo toshildar rok da phaina phika Fayako borok itu tak ang SDM hapkan ke SDM hoite borno sahori ro hajar naita naidi Mai kedua kita main oka kasa sini ML sab nanya filmin no naje do ke blog ni chairman fulung ye amara sung kora ke video chat pul bisio sopai pika orobo nok kebangma tin pajak kai joto nogono motamuti guri tonglayo kai December kok saka SDM bai saka kai tabu borok toshildar honai te bongni je documents tongmani obo tinini bisingo submit khai salta salini bisingo no bongni account rang khabam pore ang jing borno saka rang habani yagulo jotona tin kaham pai thepanani bagi je terrorism to makar ni bising kalaijak nukhung kaiba sung nukhung rok जों tabu khainaimani prai 13 ta nukhung hai tin pajak जों manka tebo bango gai जों dara songno te chini BSC chairman songno koinai je kaisa koro yawi jate survey khanjani thung chini toshildar phai tongo da sarik ni bising जों report mannai je total bisik khoti inka